Mahadewa secara harfiah berarti yang tertinggi dari semua dewa, yaitu dewa dari para dewa. Dia adalah dewa tertinggi dalam sekte Saivisme Hindu. Dewa Siwa juga dikenal sebagai Maheswara, Dewa Yang Agung, Mahadewa, Dewa Agung, Syambhu, Hara, Pinakadharik, Pembawa Pinaka, dan Mrityunjaya, Penakluk Maut. Dia adalah pasangan Shakti. Dia juga diwakili oleh Mahakala dan Bhairava. Dewa Siwa sering digambarkan sedang memegang Damaruka, kendang berbentuk jam pasir, bersama dengan Trishula. Mantra untuk Dewa Siwa biasanya adalah Om Namah Shivaya. Dewa Siwa juga dianggap sebagai Dewa Para Dewa. Eksistensi yang merepresentasikan ketidakterbatasan itu sendiri. Dia adalah keilahian maskulin tertinggi di alam semesta ini dan penguasa tiga dunia, Vishwanatha, dan tidak ada duanya dalam kekuasaan. Atribut dari Dewa Siwa. Dewa Siwa digambarkan bermata tiga, sungai Gangga mengalir melalui rambutnya yang kusut, mengenakan ornamen ular dan kalung tengkorak, tertutup abu, dan duduk di atas kulit harimau. Berikut atribut dari Dewa Siwa. Mata ketiga. Dewa Siwa sering digambarkan memiliki mata ketiga, yang dengannya ia membakar keinginan, kama, menjadi abu, disebut Trayambakam, yang muncul di banyak sumber kitab suci. Dalam bahasa Sanskerta klasik, kata ambaka berarti mata. Dalam Mahabharata, Dewa Siwa digambarkan bermata tiga, jadi nama ini kadang diterjemahkan sebagai memiliki tiga mata. Bulan Sabit. Dewa Siwa menanggung bulan Sabit di kepalanya. Julukan Chandra Sahara yang memiliki arti memiliki bulan sebagai puncaknya. Chandra berarti bulan, Sekara berarti puncak atau mahkota. Penempatan bulan di atas kepalanya sebagai ikonografi standar berasal dari periode ketika Rudra menjadi terkenal dan menjadi dewa utama Rudra Siwa. Basma atau abu. Atribut dari Dewa Siwa ini menunjukkan tubuhnya yang tertutup abu, basma atau vibhuti. Abu melambangkan pengingat bahwa semua keberadaan material adalah tidak kekal, berakhir menjadi abu, dan pencarian jiwa yang kekal serta pembebasan spiritual adalah penting. Rambut yang kusut. Gaya rambut Dewa Siwa yang khas dicatat dalam julukan Jatin, yang berambut kusut, dan Kapardin, diberkahi dengan rambut kusut, atau rambutnya diikat seperti cangkang kerang, seperti busana, Kaparda. Kaparda adalah cangkang chorie, atau kepang rambut dalam bentuk cangkang, atau lebih umum lagi, rambut yang kusut atau keriting. Tenggorokan biru. Julukan Nilakanta berasal dari kata nila yang berarti biru dan kanta yang berarti tenggorokan. Sejak Dewa Siwa meminum racun hala-hala yang diaduk dari Samudra Manthan untuk menghilangkan daya rusaknya. Terkejut dengan tindakannya, Parwati meremas lehernya dan menghentikannya di lehernya untuk mencegahnya menyebar ke seluruh alam semesta yang seharusnya ada di perut Dewa Siwa. Namun racun itu begitu kuat sehingga mengubah warna lehernya menjadi biru. Atribut ini menunjukkan bahwa seseorang dapat menjadi Dewa Siwa dengan menelan racun duniawi dalam bentuk pelecehan dan penghinaan dengan ketenangan hati, sambil memberkati mereka yang menghina ataupun melecehkan. Yogi yang bermeditasi. Ikonografinya sering menunjukkan dia dalam pose yoga, bermeditasi, kadang-kadang di Gunung Kailasa Himalaya yang merupakan simbolis sebagai penguasa yoga.
Sungai Gangga. Julukan Dewa Siwa adalah Gangga Dhara, pembawa Sungai Gangga. Gangga mengalir dari rambut kusut Dewa Siwa. Gangga, salah satu sungai utama di India, dikatakan telah tinggal dan muncul dari rambut Dewa Siwa. Kulit harimau. Dewa Siwa sering ditampilkan duduk di atas kulit harimau. Memakai kalung ular. Dewa Siwa sering ditampilkan dengan kalung dari ular Basuki. Memegang tombak Trisula. Dewa Siwa biasanya membawa tombak bermata tiga yang disebut dengan Trisula. Trisula adalah senjata atau simbol dalam berbagai teks Hindu. Sebagai simbol, Trisula mewakili tiga aspek Dewa Siwa yaitu pencipta, pemelihara dan pelebur, atau sebagai alternatif, ia mewakili keseimbangan tiga guna atau triguna, yaitu Satwa, Rajas dan Tamas. Kendang Damaru. Sebuah kendang kecil berbentuk seperti jam pasir dikenal sebagai Damaru. Damaru adalah salah satu atribut Dewa Siwa dalam representasi tariannya yang terkenal yang dikenal sebagai Nataraja. Sebuah gerakan tangan tertentu, mudra, yang disebut Damaru Hasta digunakan untuk memegang gendang. Gendang ini terutama digunakan sebagai lambang oleh anggota sekte Kapalika. Nandi. Nandi atau Nandin adalah nama sapi jantan yang berfungsi sebagai kendaraan Dewa Siwa. Asosiasi Dewa Siwa dengan ternak tercermin dalam namanya Pasupati yang diterjemahkan oleh Sarma sebagai penguasa ternak dan oleh Kramris sebagai penguasa hewan, yang mencatat bahwa ini terutama digunakan sebagai julukan Rudra. Gunung Kailasa. Gunung Kailasa di Himalaya adalah tempat tinggalnya. Dalam mitologi Hindu, Gunung Kailasa dianggap menyerupai lingga, yang melambangkan pusat alam semesta. Gana. Gana adalah pelayan Dewa Siwa dan tinggal di Kailasa. Mereka sering disebut sebagai buta Gana karena sifatnya. Umumnya tidak berbahaya, kecuali jika tuan mereka ditentang. Putranya Ganesha dipilih sebagai pemimpin mereka oleh Dewa Siwa, oleh karena itu gelar Ganesha yaitu Ganaisa atau Ganapati, penguasa para Gana. Varanasi. Wilayah Varanasi atau Benares di India dianggap sebagai kota yang secara khusus dicintai oleh Dewa Siwa, dan merupakan salah satu tempat ziarah tersuci di India. Ini disebut, dalam konteks agama, sebagai Kashi.